Alai sebelum tusi, Amangboru, nga husungkun nangkin ChatGPT. Berasal dari mana kata Batak, inna kan? Nah, adong mambaen, adong dugaan kata Batak berasal dari istilah Melayu kuno yang berarti orang pedalaman atau orang gunung. Nah, iya, jadi itu tadi nangkin na relate dohot bahasa tu bukit. Nah, di satu sisi, songon i ma tong, molo masuk hita tu si ma nangkin halak Portugis dohot Tomé Pires i kan, songon i do didokkon ibana. Nah, adong do muse dokumen kuno, dokumen kuno di China, sekitar tahun 1300-an, berarti abad ke-14 ya, abad ke-14. Nah, suku-suku ni, boasa di pegunungan. I do kan, boasa di pegunungan. Boasa ndang tu pesisir. Boasa ndang di pesisir. Alana biasana kan sian pesisir, molo adong pe perpindahan na dokkon na i, sian Tai, sian Tiongkok kan, sian adong tu Filipina, masuk tu Nusantara, masuk tu aha. Alai au, adong do pemikiranku songon on. Tingki ro porang Kubilai Khan, pasukan ni Kubilai Khan tu Jawa. Kan kalah do halak i dison. Kalah do halak i ma sebelum Majapahit dope kan. Ima, kalah do halak i dison. Ndang sude on mulak. Marlarian ma sude on. Lari ma. Ndang sude on mulak. Nah, jadi memang ro halak tu gunung. Laho tu gunung. Menghilangkan diri, menghilangkan